Dugo očekivani odgovor od mene. Oho, tu si čekalo, to si čekalo. Ništa, brate, čim prođe Banje veče Božić, ja se odmah zapućujem ka tebi da pokupim te pare, što se kaže easy money, we gonna smash your boy tonight. Tako da, brate moj, ovo se čekalo, lagan cash, ma daj mi to, Ajde, ti pobediš, ništa, muški ćemo da se ponabadamo, ja ću bar za razliku od tvog, razumiješ, guldenita, cave male, duđem. Ali ti svakako ponesi te 2000, za svaki slučaj koja tebe dobijem. Ponesi ti te 2000, pa eto.